Sini ngelapor apa, Mbak? Pengerusakan kaca jendela. Itu yang rusak siapa, Mbak? Mantan suami. Mantan suami. Itu ngapa, Mbak, gara-garanya, Mbak? Intinya dia tuh cemburu. Cemburu. Kita lah sudah cerai emang, Mbak? Sudah pisah lama. Lah berapa lama, Mbak? Setahun yang lewat lah. Setahun yang lewat. Jadi dia ke rumah situ lagi? Iya, nemui anaknya kan. Heeh. Terus? Yo, dia nak minta HP. Memang dia hobi ngecek-ngecek HP aku kan. Heeh. Posisi itu tuh pengen tahu kehidupan aku. Iya. Sudah dia ngecek HP itu? Ya, dia marah-marah. Heeh, iya. Terus? Terus aku, ya cara dia ngamuk-ngamuk kan. Heeh. Caranya kaca jendela pakai helm dia. Oh, jendela mana tuh, Mbak? Jendela rumah. Di depan, Mbak, ya? Iya. Kamu kena aniaya tau oleh dia? Sebenarnya kena juga sih. Tapi dah pisah, dah kuat. Iya. Lah, sering di situ, Bu? Selain jendela, apa lagi dia, Mbak? HP? HP lah sudah duluan dipegang. Oh, diembeknya HP? Iya. HP apa itu, Mbak, diembek? iPhone. iPhone. Jadiannya jam berapa, Mbak? Jadiannya jam 12. Malam dah, alasan dia ke rumah tuh nak nyengok anaknya, Mbak? Iya.